Cześć, na co dzień ArtLife jest moim miejscem pracy, jednak dzisiaj wcielę się w rolę pacjenta i przejdę dla Was procedurę jednodniową, czyli badanie i zabieg tego samego dnia. Chodźcie za mną. Zanim przystąpisz do badania kwalifikacyjnego, w rejestracji otrzymasz do wypełnienia kwestionariusz. Dotyczy on wady wzroku, oczu oraz ogólnego stanu zdrowia. Jest to również czas na to, aby zapoznać się ze zgodą na zabieg. Lekarz na początku przeprowadzi z Tobą dokładny wywiad na podstawie wcześniej wypełnionego kwestionariusza, aby wstępnie wykluczyć przeciwwskazania do wykonania laserowej korekcji wzroku. Po wywiadzie lekarz przechodzi do badania. Zorientuje się, jak dotychczas sprawdzała się poprzednia korekcja, bada obiektywne widzenie za pomocą autorefraktometru oraz subiektywne z pomocą tablicy. Wykona pomiar ciśnienia w oku oraz mapę rogówki. Dzięki temu poznamy jej grubość i krzywiznę. Później podane zostaną krople na rozszerzenie źrenic, aby móc dokładnie zbadać dno oka w lampie szczelinowej. Wszystkie te badania wraz z wywiadem pozwolą na dobranie odpowiedniej metody wykonania zabiegu. Pani Martyno, wszystkie wyniki są prawidłowe, także kwalifikuje się Pani do metody SB Classic i Trans-PRK. Także pozostaje tylko kwestia wyboru metody. Z uwagi na niedużą wadę wzroku, około -2,5 dioptrii oraz lekki astygmatyzm, tryb życia jaki prowadzę i prawdopodobieństwo urazu oka, zdecydowałam się na metodę powierzchowną Trans-PRK. Lekarz dokładnie opowiedział mi, jak wygląda przygotowanie do zabiegu, jego przebieg i czego mogę spodziewać się w okresie rekonwalescencji. Podpisujemy zgodę i widzimy się za kilka godzin na zabiegu w Centrum Okulistycznym ArtLife. Zabieg przeprowadza ten sam lekarz, który uprzednio do niego kwalifikuje. Przed zabiegiem wybierzesz dla siebie okulary przeciwsłoneczne, otrzymasz komplet kropli do stosowania przez miesiąc oraz osłonki na oczy do spania. Przed wejściem do gabinetu zabiegowego pielęgniarka podaje leki przeciwbólowe i uspokajające doustnie, dezynfekuje powieki i obszar wokół nich oraz podaje krople, m.in. znieczulające, które do momentu rozpoczęcia zabiegu zostaną podane jeszcze kilka razy. W końcu najbardziej wyczekiwany moment, czyli zabieg. Mogę Was zapewnić, że dzięki znieczuleniu kroplami jest on zupełnie bezbolesny. W metodzie Trans-PRK nabłonek rogówki zostaje usunięty za pomocą lasera, dlatego też na koniec zabiegu zakładana jest soczewka opatrunkowa. Zdejmuje ją lekarz na pierwszej wizycie kontrolnej, która odbywa się po tygodniu. Po zbadaniu przez lekarza, pielęgniarka wręcza kartę informacyjną wraz z instrukcją zakrapiania oczu i informuje, jak postępować po zabiegu.
Najważniejszymi zaleceniami zaraz po nim jest to, aby nie pocierać powiek przez pierwszych 7 dni, stosować osłonki na oczy przez pierwszych 7 nocy, w przypadku pań nie stosować makijażu do 2 tygodni. Od teraz okulary przeciwsłoneczne to ważny element każdej stylizacji przez kolejne 3-4 tygodnie. Po tygodniu widzimy się na wizycie kontrolnej. Mogę powiedzieć na podstawie swoich doświadczeń, że trudne są pierwsze 2 doby, a raczej noce. Warto zostawić sobie krople przeciwbólowe otrzymane w centrum, szczególnie na tę porę. Najważniejsze to stosować się do zaleceń i cierpliwie czekać, aż nieprzyjemne dolegliwości ustąpią. Mnie drażniło światło, miałam opuchnięte powieki, widziałam różnie każdego dnia i o każdej porze. Nie należy jednak się bać, ponieważ każdy z tych objawów jest związany z procesem gojenia się rogówki oka. Po zdjęciu soczewek opatrunkowych lekarz sprawdza ostrość widzenia i czy gojenie nabłonka przebiega prawidłowo. W moim przypadku kolejna wizyta kontrolna została wyznaczona na kolejny miesiąc. Już teraz umów się na procedurę jednodniową poprzez wypełnienie kwestionariusza wstępnej kwalifikacji online na naszej stronie, wysyłając e-mail lub dzwoniąc